Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Holy Spirit. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Thank you, Lord Jesus. Holy Spirit. Thank you, Lord Jesus. Holy Spirit. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. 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 Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. A rak zohmi Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Pathian daihnak nan cungah um ko seh. Pathian daihnak nan cungah um ko seh. Pathian daihnak nan cungah um ko seh. Tuzaan a rak zohmi nan chungkhar ah Pathian daihnak um ko seh. Pathian vel nan cungah um ko seh. Pathian zaangfahnak nan cungah um ko seh. Hallelujah. Bawipa nih in kilveng ko hna seh. Bawipa nih in kilveng ko hna seh. Hallelujah. Jesuh min thluachuahnak kan pek hna. Jesuh min thluachuahnak kan pek hna. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Tuzaan na rak zohmi Thiang Thlarau nih in tong ko hna seh. Thiang Thlarau nih in cawnpiak ko hna seh. Thiang Thlarau na nunnak ah rian ṭuan ko seh. Thiang Thlarau na nunnak ah rian ṭuan ko seh. Fiannak in pe ko hna seh. Theihhngalh khawhnak in pe ko hna seh. Tuzaan ah nan thlarau mit au ko seh. Nan thinlung thiah Thiang Thlarau mei alh ko seh. Hallelujah. Tuzaan i ka chimmi vialte theih khawhnak, fian khawhnak in pe ko hna seh. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Na chungkhar ah daihnak um ko seh. Na chungkhar ah lawmhnak um ko seh. Pathian pennak tlung ko seh. Na chungkhar ah Thiang Thlarau rian ṭuan ko seh. Hallelujah. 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 Pathian duhnak a tuah khomi chungkhar si ko. Pathian duhnak a tuahmi chungkhar si ko. Hallelujah. Minung bia nakin Pathian bia a ngaimi chungkhar. Minung bia nakin Jesuh Khrih bia a ngaimi chungkhar. Hallelujah si ko. Mifim marum hna bia nakin kan Bawipa Jesuh Khrih kan Bawipa Jesuh Khrih bia ai thimmi kan Bawipa Jesuh Khrih bia a ngaimi si ko. Hallelujah. Hallelujah. Vawlei mifim, vawlei minung, vawlei i minthang hna nakin kan Bawipa Jesuh Khrih bia a duhmi, Ai thimmi chungkhar si ko. Hallelujah. Hallelujah. Bible nih kan cawnpiakmi, Bible nih Khrihfa hna an kan cawnpiakmi, Pathian fale hna an kan chimhmi bia a tuah khotu, nawl ngai khotu, ai nunpi khotu si ko. Hallelujah. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesuh Khrih a ra lio. Hallelujah. Kan Bawipa Jesuh Khrih a ra lio. Amen. Amen. Kan Bawipa Jesuh Khrih a ra lio. Hallelujah. A lawm hna usih. Pathian fale hna, a lawm hna usih. Pathian fale hna, a lawm hna usih. Vawlei a rawk cuahmah cang. Vawlei a rawk cuahmah cang. Satan pennak a rawk cuahmah cang. Satan pennak a dih cuahmah cang. Hallelujah. Satan pennak, a corrupt tukmi pennak, harsatnak, hrokhrawlnak, dinfel lonak, sualnak, ṭhatlonak in ukmi, ziknawhnak, eihmuarnak a tamnak, harsatnak phunkip a tamnak uknak hmun, Satan ukmi a rawk cang lai. Hallelujah. Satan pennak a rawk cuahmah cang lai. Satan pennak a dih cang lai. Pathian fale hna a lawm hna usih. Kan Bawipa Jesuh Khrih a ra lio. Amen. Kan Bawipa Jesuh Khrih a ra lio. Jesus is coming. Our Lord Jesus is coming. Maranatha. Maranatha. Jesus is coming. Hallelujah. Kan Bawipa Jesuh Khrih a ra lio. Siangpahrang a ra lio. Amen. Siangpahrang ton ding ah timtuah hna usih. Siangpahrang ton ding ah thiat hna usih. Siangpahrang ton ding ah ready hna usih. Jesus is coming. Jesus is coming soon. Jesuh Khrih a ra lio. Kan sin a phan deng cang. Amen. Hallelujah. I ngeih hna usih. Hi tluk i kan auh lengmang mi, hi tluk i Bawipa tiah thla kan cam lengmang mi, a duhnak kan kawlmi, amah ca i kan temh kan innak vialte, amah ca i kan tuarmi vialte, a thawngṭha kan chimmi, a rian kan ṭuanmi, harsatnak phunkip chungah a biatak kan zumhnak, zumhawktlak tein kan nunmi, harsatnak, temhtuarnak phunkip vawlei ah kan tonmi, Amen. A dong cang lai. A dong cang lai caan rau lo ah a dong cang lai. Jesuh Khrih a ra lio. Hallelujah. Jesuh Khrih a ra lio. Thank you Lord Jesus. Thla kan cam tikah Jesuh ra cang. Amen. Jesuh ra cang. Jesuh ra cang. Siangpahrang Jesuh Khrih ra cang. Vawlei hi na dinnak in bia ceih cang. Amen. Na dinnak in kan uk cang. Biatak in kan uk cang tiah thla a cam dingmi kan si. Kan thlacam a donghnak ah hin Jesuh ra cang ko tiah thla cam cang dingmi kan si. Amen. Caan donghnak kan phan cang. Hallelujah. Pakhat le pakhat hi Jesuh Khrih a ra lio tiah rimai kan i pek caan a si cang. Kan kut kan i tlaih i damdam na dam maw? How are you? Kan ti bantukin pakhat le pakhat hi Maranatha Jesuh Khrih a ra lio. Jesus is coming. Jesuh Khrih a ra lio a timtuah u tiah pakhat le pakhat hi lampi kan i chawnh zongah rian kan ṭuannak zongah innchungkhar zongah nifatin te phone kan i chawnh tik zongah kan biahrampi siseh kan biadonghnak ah siseh kha Jesuh Khrih a ra lio nai tim cang maw? Ready na si cang maw? Nupi ṭhit rat tikah timhcia tein na um cang maw? Amen. Pakhat le pakhat rimai kan i pek caan a si cang. Jesus is coming. Hallelujah. Nangmah le keimah nih kan hmuh lai. Amen. Nangmah le keimah nih kan hmuh lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih a hlan i Peter te hna chan, Paul te hna chan i an rak hmuh bantukin nangmah le keimah caan donghnak minung end times minung hna nih kan hmuh ve lai. Hallelujah. A ngeih tuk dingmi kan si. Nangmah le keimah hi aa ngeih tuk dingmi kan si. Amen. Aa ngeih tuk dingmi kan si. Zeidang vialte nakin kan Bawipa Jesuh Khrih ton lai, hmuh lai, aa ngeih tuk dingmi kan si. Amen. Kan thilrit vialte in kan lakpiak lai. Kan chung i kan fian lomi vialte in kan an kan fianter lai. Kan hngalh khawh lomi thil vialte kan theih cang lai. Vawlei ah kan fian khawh lomi thlarau ram ah Taksa ram ah kan tonmi thil phunkip, kan hngalh khawh lomi Satan hlennak phunkip chungin kan Bawipa Jesuh kha a rat tikah cun fiang tein kan hmuh cang lai, fiang tein kan theih cang lai. Amen. Hallelujah. A ngeih hna usih. Bawipa nih sunparnak co seh. Tuzan a zohmi vialte Bawipa nih thluachuahnak an pe hna seh. Tuzan a ngaimi vialte Pathian nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Nan cungah daihnak um ko seh. Nan chungkhar ah Pathian pennak um ko seh. Nan chungkhar ah Pathian duhnak tling ko seh. Noah le a chungkhar bantukin nan fale vialte Khrih chungah a himmi, Pathian bia chungah a himmi chungkhar si ko u. June thla chungah Thiang Thlarau nih lam hruai ko hna seh. June thla chungah Thiang Thlarau nih nan nunnak ah rian ṭuan chin ko seh. Thiang Thlarau mei-alh nih in khang ko hna seh. Nan tei khawh lomi taksa duhnak phunkip, nan tei khawh lomi vawlei nuamhnak phunkip, nan taksa ṭemṭawnnak cincik vialte in chahpiak ko hna seh. A luatmi chungkhar, a dammi chungkhar, ai lawmmi chungkhar, hnangamnak in a khatmi chungkhar, Jesuh Khrih ton dingah ai timtuahmi chungkhar, taksa thinlung thlarau in thianghlim tein dinfelnak biatak in thlarau in Pathian a bia khomi, a rianh khomi chungkhar si ko u. 2026 chungah hin 2026 chungah hin Pathian sunparnak, Pathian thilti khawhnak, Pathian rianṭuannak nan chungkhar ah um ko seh. Amen. Zeidang vialte nakin Pathian a pennak, a dinnak a kawlmi chungkhar si ko u. Hallelujah. Lungpi cungah a sami chungkhar, lungpi chung lungpi cungah fek tein a dirmi chungkhar, nan nunnak, nan chawva, nan zeizong te a fekmi lungpi cungah a sami, lungpi cungah hram foundation a bunhmi chungkhar si ko. Hallelujah. Hallelujah. 2026 chungah hin nan tei khawh lomi teinak in pe ko hna seh. 2026 chungah hin Pathian aw, Pathian duhnak a theimi chungkhar si ko. Kan caan a nai tuk cang. Kan caan a nai tuk cang. 2026 hi biatak tein Pathian kan kawl, biatak tein kan taksa duhnak vawlei kan i thianh caan a si. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tuzaan, tuzaan hi kan ram kan miphun kong Bawipa nih a ka cawnpiakmi ka van chim lai. Kan ram kan miphun ah kan ton dingmi, kan ram kan miphun ah Pathian duhnak zeidah a si? Hallelujah. Kan ram kan miphun ah Pathian duhnak zeidah a si? Kan ram kan miphun ah ral kan tuknak kong ah hin zeidah kan tong lai? Kan ram kan miphun ah hmailei ah zeidah a tlung lai? Zeidah kan tuah awk a si atu lio caan ah hin? Zeidah Pathian duhnak kan kawl ding a si? Zeitindah kan nunnak hi kan kal awk a si? 2026 chungah hin a biapi tukmi caan kan ngei. A biapi tukmi caan kan ngei. Timhtuahnak caan kan ngei. Zeitindah kan i timhtuah lai? Zeidah kan tuah lai? Atu Lai miphun Pathian fale vialte nih zeidah kan tuah lai? 2026 chungah hin zeidah kan tuah awk a si timi tuzaan ah ka van chim lai. Cucaah cun tuzaan a ngaimi Pathian fa na si ahcun Baibal he ai kalh in a nungmi na si ahcun Jesuh cawnpiaknak le zultu hna nih an kan cawnpiakmi bia, nawlbia he ai kalh in a nungmi rian a ṭuanmi na si ahcun 2026 chungah hin biatak tein thlacam. Biatak tein thlacam. Biatak tein kehkuai in Pathian sinah ngaihthiam hal. Pathian sinah ṭap, thinlung kekkuai in Bawipa zaangfah hal. A caan um lio ah, Pathian a caan a chiah lio ah hin biatak tein thlacam, rawl zong ul. Cun a duhnak tuah law, cun Pathian nih an kan duhpiakmi tuah law, cun na tuah cuahmahmi Pathian duhlonak hi stop law, ngol law Pathian vel na cungah a um ko lai. Pathian zaangfahnak na cungah a um ko lai. Pathian nih a za a ti hlan lo cu na sualnak ngaihthiamnak, na ṭhatlonak, na palhnak ngaihthiamnak caan a chiah chung cu caan na tlolh lo kha a biapi tuk. Hallelujah. Tuzan ah ka chimmi Pathian bia nih kan cawnpiakmi, zultu hna nih kan cawnpiakmi, Bible nih kan cawnpiakmi hi na nunnak he ai kalh ahcun tuzan hi na thinlung i ngaihchih in tukum chungah biatak tein thlacam. Bawipa nih an zaangfah ko lai. Amen. Nain naa ngaihchih tikah ka tuah ṭhan lai. Naa ngaihchih tikah ka tuah ṭhan te ko lai timi lungput hmurka lawng in hmurka lawng in ngaihchih kha Bawipa nih a duhmi a si lo. Ngaihchih kan timi Laimi nih capo ah kan ruah lengmang. Ngaihchih kan timi hi Laimi nih a pian tuk ah kan chiah. Pathian lung a tong khomi ngaihchihnak kha kan damnak a si. Amen. Pathian lung a tongmi sual ngaihchihnak, sual phuannak hi kan luatnak a si. Pathian lung a tongmi ngaihchihnak, sual phuannak hi kan damnak a si. Nunthar kan, kan hmuhnak a si. Amen. Cucaah cun tuzan a ngaimi hi thawng hi thawngṭha a ngaimi kan ram kan miphun kong he pehtlai in raltuknak kong he pehtlai in Pathian nih an kan duhpiakmi hngal loin kanmah duhnak in kan a tuahmi kan um ahcun Pathian nih caan an kan zaangfah lio te ah hin an zaangfah lio te ah hin na caan sunglawi liamter hlah ti kha pakhatnak a chim ka duh. Mizei paoh hi misual kan rak si dih ko. Mizei paoh hi machambau kan rak si dih ko. Mizei paoh hi Pathian duh lonak chungah a ummi kan rak si dih ko. Mizei paoh hi Pathian duhnak hngal loin kanmah duhnak in a nungmi kan rak si dih ko. Mizei paoh hi a thianghlim lomi, a thurhnawmmi rian ah a rak ṭuanmi, a rak ummi kan si viar ko. Kan nohcawng kan zoh cio tikah, kan a thawknak kan zoh cio tikah, kan nunning kan a check cio tikah vawlei nuamhnak, taksa nuamhnak, Satan khuachia rianṭuannak hlenthawinak chungah a ummi nun a hmangmi mi tampi lawngte kan si dih ko. Nain Jesuh nih a sual cuahmah lioah an tlaih i lung in cheh dingmi thah dingmi nu an tlaih lio bantuk in Jesuh nih kha kan sualnak kha ngaihthiam an kan duh zungzal. Amen. Amah sinah kan phuan tikah, amah sinah kan chiah tikah, kan i ngaihchih tikah, kan tuahmi sualnak kan tuah lo dingin biakamnak kan tuah tikah hin Pathian nih kan Bawipa Jesuh Khrih nih ngaihthiam dingah an kan duhpiak zungzal. Asinain kha an kan ngaihthiammi tuah lengmang, kan sual lengmang, Thinlung kehkuah in kan biakamnak kan chimmi kan tuah lo ahcun Pathian nih dantatnak a ra lai. Pathian dan biaceihnak kan cungah a ra lai. Lung i an chehmi nu kha Pathian nih a ngaihthiam nain, Jesuh nih a ngaihthiam nain, hi hnu ah va sual ti hlah. Amen. Hi hnu ah hin va tuah ti hlah. Hi hnu ah hin muihnak chungah va um ti hlah. Hi hnu ah hin a thurhnawmmi thil va tuah ti hlah. Tiah Jesuh nih ralrinnak nawlbia a pek. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a ngaihthiam ko nain zei bia a cah tami cu va tuah ti hlah tiah a ti. Hallelujah. Cucaah cun nangmah le keimah zong tuzan ah kan ram kan miphun kong ah kan nunnak kong ah Pathian duh lomi Pathian duh lomi kan tuahmi ral kan tuknak kong ah siseh, chawva kan hmannak kong ah siseh, Pathian duh lomi kan um ahcun ngaihchih caan a si. Cu bantukin hmailei ah tuah ti lo kha a si. Stop bak a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tuzaan a zohmi vialte hna Bawipa daihnak nan cungah um ko seh. Pathian ngaihthiamnak nan cungah um ko seh. Pathian vel nan cungah a thar in um ko seh. Bawipa nih thluachuah thar, innka thar, nun thar, a duh ningin dinnak, thianhlimnak, biatak in, thlarau in Jesuh a rat hlan tiang nan nun khawhnak ding ca Thiang Thlarau nih Thiang Thlarau mei al nih in khang ko hna seh. Hallelujah. Cucu a sunglawi taktakmi si. Nunnak pakhat te a ngeimi kan si tin philh hlah usih. Hallelujah. Nunnak pakhat te lawnglawng a ngeimi kan si. Amen. Nunnak pakhat te lawnglawng a ngeimi kan si. Nunnak pakhat te lawnglawng a ngeimi kan si. Tuzaan a ka zohmi, hi live a zohmi, hi nunnak pakhat te hi a ngeimi na si. Keimah zong atu ka nunning pakhat te hi a ngeimi ka si. Nunnak pahnih a ngeimi kan si lo. Amen. Nunnak pahnih a ngeimi kan si lo. Nunnak pakhat te lawng vawlei ah a ngeimi kan si caah hi kan nunnak hi hi kan nunnak pakhat te hi vawlei nih hrawk hlah seh. Taksa duhnak nih hrawk hlah seh. Taksa nuamhnak nih hrawk hlah seh. Satan nih hrawk hlah seh. Hallelujah. Pathian duh lo ning in nunnak ah hmang hlah usih. Amen. Kanmah duhnak sunparnak ding caah hmang hlah usih. Pathian fa kan si hnu, Jesuh Khrih kong kan theih hnu, a thihnak, a thawhṭhannak, a rat ṭhan lainak kan theih hnu ahcun Thiang Thlarau kan co cang hnu ahcun Khrih ca hmang hna usih. Khrih sunparnak ca hmang hna usih. Kan nunnak pakhat te hi an kan khamhtu, an kan tlanhtu, thluachuah an kan petu, amah he zungzal umṭi dingin khua an kan khanpiaktu, thluachuah tampi an kan petu kan Pathian ca hin hmang hna usih. Hallelujah. Kan nunnak pakhat te hi amah ca hmang cang hna usih. Bawipa nih sunparnak co seh. Cucaah a zohmi kan ram miphun kong ka chim lai i kan ram miphun hruaitu hna nih ngai kho ve hna seh ti ka share ngai. Zeicah hruaitu nih an tuah lo ahcun santlai lo si. Hruaitu nih Pathian nawl an ngeih lo ahcun santlai lo si. Hruaitu nih Pathian duhnak an i thim lo ahcun santlai lo si. Tuzaan a zohmi nih a share khomi nih share u law tiah hikhan kan sawm hna. Nan unau ah, nan hawikom ah hruaitu an um ahcun vawlei lei in hruaitu an um ahcun biaknak lei zong in hruaitu an um ahcun ngeihter ve hna u law tiah ka serh ngai. Zeicah anmah biachak anmah biachahnak in ram le miphun a kalmi a si. Anmah khuakhannak in raltuknak a kalmi a si. Anmah lairelnak in thil hi tuahmi hmailei a kal dingmi a si caah hin mipi nak in hruaitu hi an biapi taktak. Hruaitu nih Pathian kan theih lo ahcun Hruaitu nih Pathian duhnak kan hngalh lo ahcun kan kut tangah kan tlaihmi rian a rawk cuahmah. Thlua a chuak lo. Thlua a chuak lo. Kan dum theiṭha a tlai kho lo. Kan cinmi theiṭha a tlai kho lo. An dam lo. Sivai ṭha an si lo. Ram le miphun thlua a chuak lo. Hruaitu Pathian duhnak kan theih lo ahcun, Pathian duhnak kan hngalh lo ahcun, Pathian bia ning in kan kal lo ahcun kan ṭuannak hmunhma kan lohma kha a zaw. Thei ṭha a tlai lo. Cu tikah caan sualnak a karh i Pathian biaceihnak a ra. Cu bantuk nu le pa zong nu le pa kan kut cungah a ummi innchungkhar hi Pathian bia ning in kan hruai lo tikah Pathian duhnak kan tuah lo tikah kha chungkhar ah thei ṭhalo a tla i sualnak a karh i kha chungkhar cung i hmunhma ah a dam lo i a hnu ah sualnak a karh i Pathian biaceihnak a ra. Cu bantuk cun pastor kan si ah, hruaitu kan si ah Pathian duhnak kan theih lo i Pathian duhnak rian kan ṭuan lo, Pathian duhnak thawngṭha kan chim lo ahcun kha Khrihfabu ah sualnak a karh i thei ṭha a tlai kho lo i cu Khrihfabu kha a hmin lo i a rawk cuahmah tikah Pathian biaceihnak a ra. Satan thlarau chia hna nih rian an ṭuan tikah a hnu ah Pathian biaceihnak a ra. Cu bantukin ram le miphun hruaitu hna nih Pathian duhning in rian an ṭuan lo tikah Pathian duhning in an kal lo tikah Pathian nawl an ngeih lo tikah cu ram miphun ah sualnak a karh i ṭhatlonak a karh cuahmah i cu ram le miphun ah a ummi thil kha thei kha an tlai kho lo i thil thei ṭha an si lo i A donghnak ah Pathian biaceihnak dantatnak a ra. Bawipa nih an kan kawh, Bawipa nih an kan auh, Bawipa nih kan tlaunak hmun in an kan theihter ṭhan, a sal le hna kan thlahpiak, a minung hna an kan thlahpiak i Bawipa nih a za cang a ti ahcun a biaceihnak a ra zungzal. Chin miphun hna, tuzan ah hruaitu vialte hna, Chin miphun hruaitu vialte tuzan ah ralrin pek kan duhmi hna cu Pathian biaceihnak kan ram kan miphun ah a fak cuahmah lai. Kan ram, kan miphun, kan Khrihfabu, kan chungkhar ah Pathian biaceihnak a fah cuahmah lai caah atu hi 2026 hi Pathian nawlngeihnak in ngaihchihnak in kan sual phuannak in Pathian duhnak lei ah a mer i thlacam i Bawipa duhnak Bawipa bia nun hi caan ṭha kan ngeih lio te a si. Hallelujah. Bawipa nih kan nunnak ah fakpi in bia a ceih hlan ah kan thinlung hahter ti hlah usih. Nangmah hruaitu pakhat nih thisen tam tuk a chuah ti philh hlah. Nangmah hruaitu nawl ngeih lonak nih Pathian duhnak kawl lonak nih khua tampi a hrawh ti hi philh hlah. Nangmah lunghaknak nih Pathian nawl na ngeih lonak nih ram le miphun a ṭumchukter ti hi philh hlah. Nangmah nawl na ngeih lonak nih Pathian duhnak na tuah lonak nih kan ram kan miphun ah thisen tam tuk a luang ti hi philh hlah. Faro nawl ngeih lonak nih an Egypt ram Bawipa nih phun hra in bia a ceih. Faro thinhaknak nih Egypt ram i Faro a thinhaknak nih Bawipa nih Faro thinlung hah tuk ruangah Egypt rammi hna biaceihnak phun hra an tong. Biaceihnak phun hra an tong. Harsatnak phun hra an tong. Thisen a luang. Harsatnak tampi an tong. Cu bantuk in hruaitu nangmah thinhaknak Pathian nawl ngeih lonak nih Pathian biaceihnak nih a rat tikah nangmah ruangah ngakchia tampi an thi philh hlah. Inn tampi a rawk philh hlah. Chawva tampi a dih philh hlah. Kan ram kan miphun a ṭum chukchuk timi hi philh hlah. Kan khua a rawk cuahmah ti philh hlah. Chunglei in thinphannak, chunglei in stress, kan chunglei i nunning a zaw cuahmah timi philh hlah. Hruaitu hna, Pathian bia theih ko nain Pathian nawl theih ko nain ngeih duh lo tikah kan ram kan miphun ah Pathian biaceihnak a tlung timi tu zan ah theihter kan duh hna. Bawipa nih fian an pe ko hna seh. Bawipa nih fian an pe ko hna seh. Cucaah cu kan ram kan miphun hi hruaitu, biachettu nih Pathian duhnak nan kawl lo ahcun zeitluk i thla nan cam len zongah Bawipa nih an ngaihpiak hna lai lo. Kan chimh hna. Zeitluk i Bawipa, Bawipa nan ti len zongah Bawipa nih an ngaihpiak hna lai lo. Zeitluk i rawl nan ulh len zongah Bawipa nih nan rawl ulhnak a cohlang lai lo. Zeitluk in ram le miphun caah ṭhatnak nan tuah len zongah thil ṭha nan tuah len zongah Bawipa nih an cohlan piak hna lai lo. Nanmah le nanmah tu thangṭhatnak nan i pe lai i nanmah le nanmah tu nan i conglawmh lai i nanmah le nanmah tu sunparnak a sang bik nan i pe lai i nanmah le nanmah tu kha nan lung a si lai. Nan lung nan i tong lai. Nain caan sau nan kalṭi kho lai lo. Minung a thangṭhatnak, minung a conglawmhnak, minung le minung sunparnak a peknak cu a dih dongh tiang a kal kho lo. A hnu ah huatnak, ṭhencheunak, i rem lonak, rianṭuanṭi khawh lonak, i thahnak, i nawnnak, i rawinak a ra ṭhan lengmang. Zeicah Pathian ai tel lomi cu Pathian kan nunnak um lo ahcun pakpalawng lawng te a si. Chin miphun hna, Chin miphun hruaitu hna tuzan ah ralrin pek an duh hna. Pathian mithmai kawl u. Pathian bia a tlaih u. Amen. Pathian bia tlaih u. Tuzan ka chimmi nan ngaih duh lo hmanh ah Jesuh cawnpiaknak va rel u. Amen. Tuzan ka chimmi nan ngaih duh lo hmanh ah lamkaltu hna cawnpiaknak kha va rel u. Khrih le a zultu hna nih an ṭialmi ca kha kanmah ca an kan chiahpiakmi nawlbia thar pawl kha Hallelujah. Va rel u law nanmah tein Lai ca a rel khomi nan si. Mirang ca zong a rel khomi nan si. Kawl ca zong a rel khomi nanmah tein an kan cawnpiakmi ca khi va rel u law i nunpi u law cucu kan ram kan miphun a damnak thlua a chuahnak ding cu si. Bawipa nih sunparnak co seh. Bawipa nih fiannak an pe ko hna seh. Kan ram miphun raltuknak hi kan chimh hna lai. Pakhatnak ah kan ram miphun raltuknak hi atu kum nga kum nga chung kan kum nga chung ral nan tu cang. Kum nga chung ral nan tu cang caah Kum nga chungah hin nan fim ko ahcun, khua nan ruah khawh ko ahcun, thil feedback a luan ciami thil ah zeidah a cang, zeidah kan ton kum nga chungah hin research tuah u law, hlathlai u law, kan ram kan miphun cungah a cangmi thil vialte hi atu i nan sining hi thla lawng ah a bi u law nan thazaang rian nan ṭuan ning nan lungput nan kal ning nan i tinhmi hi ṭha tein check u law kum nga chungah hin thil tampi nan hmuh ding a si tiah ka zumh. Zeicah minung khua a ruat kho ve komi nih cun Minung a si ve komi nih cun tuaktan khawhnak hi Pathian nih an kan pek cu. Chiaṭha thleidan khawhnak hi Pathian nih an kan pek cu. Mi zeidah kan si timi hi Pathian nih hngalh khawhnak kan pek cu. Kum nga chungah lungtling tein nan tuah cang. Kum nga chungah diriam tein nan tuah cang. Kum nga chungah chawva zong tampi nan thawh cang. Meithal zong tampi nan puah cang. Ral zong vi tampi nan tuk cang. A phoih a si zong tampi nan ser cang. He tiah Khrihfabu chung zongah nan lut i Pathian chawva tiang nan hman cang. Pathian Khrihfabu zongah nan lut nan chuak i Pathian Khrihfabu zong pastor te zong evangelist le Khrihfabu hruaitu vialte zong nan khawmh hna i He tiah ral kum nga chung rian nan ṭuan, nan cawl nan caang i kum nga chung ral nan tu cang. I kum nga chungah atu mi hi a phi a chuakmi si. Hihi a phi a chuakmi si. A phi chuakmi hi ai dawh maw? A phi a chuakmi hi a dammi a si maw? A phi a chuakmi hi thil ṭha a si maw? Ruahnak in siseh, outcome a result in siseh, kum nga chung nan tuahmi ah a theipar hi theipar ṭha a chuak maw? Asiloah theipar ṭhalo dah a tam deuh? 50-50 a si hmanh ah ti 50-50 a si hmanh ah Kawl cun taw te re. Kum nga chungah nan tuahmi feedback nan zoh tikah a hnulei nan khalh tikah 50-50 a si ahcun taw te re bak si. 50% a ṭha, 50% a chia ahcun ai khing khang deuh timi khi ruah khawh a si. Nain atu result zoh u law a chia lei ma tam deuh a ṭha lei. Cucu nanmah nih fiang tein nan theih dingmi cu si. Zeicaah a ruang kan chim hna lai. Zeicah zeicah hi tluk in million million chawva nan thawh nan pek. Pakhatnak nan pek ko nain pahnihnak CBC USA zong nih an i tenpi tuk hna i chawva tampi an i chuahpi hna meithal zong an i cawkpiak hna i he campaign zong Khrihfabu kip ah an i tuahpi hna. A phoihsi zong CBC USA nih nan hnulei in he tiah kan pale tampi nih an i ṭanpi ko hna nain zeicahdah Hi dirhmun hi nan phak. Pathumnak, ralkap tampi zong nan ngei ko. Hriamnam tampi zong nan ngei ko. Raldoh khawhnak thazaang zong tampi nan ngei ko nain ral nan tuk len ko nain zeicahdah hi dirhmun hi nihin ni ah nan phak. Cu lawng si loin ramdang ah supporting he a phoihsi tampi in pengtlang cio in CDF supporting tampi hruaitu tampi nih rian nan tuan len ko nain kum nga chung nan cawl nan cang len ko nain zei ruang deh tuni ah hi dirhmun in nan phak. Cu lawng si lo zei ruang dah ee ram le miphun caah a vui zetnak a vui tuah tiah nan rel i he online kip ah thla nan cam rawl nan ul kan tei khawh nak hnga tiah ralkap an thih nak hnga ralkap an thih paoh ah hallelujah amen bawipa nan kan tuah nan ti thla nan cam bawipa nan thangṭhat len ko nain ram le miphun caah rawl nan ulh len nan re a thei i nan au len ko nain nan mitthli nan a thlak i thlacam bu group he vawlei pumpi in online in zoom in live na thlah i nan tuah len ko nain zeicahdah nihin ni ah atu dirhmun hi nan phak? Cucu na ruat bal maw? Cucu, cucu Pathian duhnak na kawl bal maw? Asilole na minung sinak teh zei ruang ah dah hitihin dirhmun kan phak tiah na ruat bal maw? Thla na cam bal maw? Bawipa he hawikomhnak in Pathian ton ding ah na kal bal maw? Cun pastor vialte nan sawm hna, evangelist vialte nan sawm hna, Khrihfabu hruaitu nan sawm dih hna i cawnpiak dingah hmaisa dingah biachim dingah Aaron bantukin nan thlah hna i e biadem niam in an kawh hna, nan platform kip ah interview nan tuah hna, bia dawhdawh thazaang an na pek len ko hna nain kum nga chungah nihin ni tiang ah hin zei ruangah dah hi dirhmun hi nan phak ti hi na ruat bal maw? Kum nga chungah hi tluk in nan dihlak, nan thazaang, nan fimnak, nan chawva dihlak, nan nunning dihlak, nan ngeihmi dihlak, nan aphoihsi dihlak, nan thlacamnak, nan rawl ulhnak dihlak le min thangthang hna na sawm hna nan tuah ko nain zei ruang dah tuni ah hi dirhmun nan phak ti hi na thei kho maw? Na ruat bal maw? Cu lawng si loin Hlasa thiammi min thangthang hna nan sawm hna, aw ṭha ṭha hna nan sawm hna, Mizo lei in siseh, min thangthang hna nan uarmi hna, Laimi min thangthang aw ṭha ṭha hna ramkip in nan sawm hna, concert nan tuah, chawva nan kawl, thla nan cam, ram le miphun caah nan rian nan ṭuan. Vawlei lei ah herh tawk in pakhat le pakhat nan i pehtlai, fellowship nak nan tuah, Rian nan ṭuan nain zeicahdah kum nga chungah nihin ni ah hi dirhmun hi nan phak? Cucu na ruat bal maw? Cucu thla na cam bal maw? Kan tuahmi hi Bawipa nai lawmhmi a si maw? Kan tuahmi atu kan tuah cuahmahmi Bawipa na lungtlinmi a si maw? Nan kan duhpiakmi a si maw ti thla nan cam bal maw? Asilole kan tei hrimhrim lai, kan tei hrimhrim lai, kan tei hrimhrim lai, kan tei lai tiah hmai ah dah nan kal cuahmah? Zei ruangah dah? Kanmah le kanmah te hna kan kah, hruaitu le hruaitu le te hna kan thah. Zeicahdah ziknawhnak hna a tam? Zeicahdah chawva thawhmi te hna ei hmunnak lawng te tam? Zeicahdah chawva nan thawhmi te hna hi an rumnak? Mi tampi politic hruaitu hna zeicahdah chawva hi an rumnak? Cucu na ruat bal maw? Chawva nan thawhmi vialte hi a zawn taktak ah kal loin a lam tentim ah ai cik dih i ai cik dih i zeicahdah minung tampi nih an khon an rumnak cucu na ruat bal maw? Rungrul le cirik nih zu le va nih nan thawhmi chawva hi zeicahdah a ei ti na ruat bal maw? Zeicahdah nan chawva million han in a tlau? Nan hman khawh lo ti hna hi na ruat bal maw? Cucu thla hna na cam bal maw? Bawipa sinah na kun bal maw? Kan ram kan miphun caah hin. A ruang cu a phi cu kan chim la. Tuzaan ah a phi kan chim kan duh. Zeicahdah raltuknak ah teinak nan hmuh lo? Raltuknak ah hi dirhmun ah nan phak. Ti si ahcun Bawipa nan lei ah a ṭang lo ti tuzaan ah theihter kan duh hna. Bawipa raltuknak ah um lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih nan sinah a um lo. Nawl vialte lakah nawl ngeitu bik, cungnung bik, van vawlei, vawlei tang vialte nawl ngeihnak a ngeitu siangpahrang kan Bawipa Jesuh Khrih ral nan tuknak ah a um lo. Nan lei ah a ṭang lo. Nan sin ah a um lo. Nan ral tuknak ah Bawipa ai thlak lo. Cucu tuzan ah ralrin pek kan duh hna. Kum nga chung, kum nga chungah a phi tampi nan hmuh lai. Pastor tampi nih nan a thawh i, hruaitu tampi nih nan a thawh i, Joshua le a ralkap kong nan chim. Caan caan ah hin kannih hi mah a chuak lai, ka mitthli hi mah a tlak lai, ka thin hi mah a linh lai ti hi ka theih lo caan a tampi. A caan caan ah pastor hna nih Gideon raltuknak kong hna kha nan chim cu. A caan caan ah Gideon raltuknak kong hna nan chim. Daniel, David te hna raltuknak kong nan chim. A caan caan ah Joshua ralkap kong hna nan chim. Biakam hlun i vialte nan lak i raltu mi vialte hna an raltuknak kha an tlawm ning an tam ning zong kha thawngtha nan chim. Cucu kan miphun ah nan hmen. Cucu ngaihchia taktak a si. Kan chim hna lai. Biakam hlun i Gideon te hna an ral tuknak cu minung 300 te Pathian nih a kawhnak hna i a fial hna nak cu Pathian pei ai tel cu. Pathian nih pei a dohtermi hna a si cu. Pathian nawl pei a si cu. Biakam hlun cu ral tuk chan a si caah ral an tuk cu. Biakam hlun cu ral tuknak nawl a pek hna caah pei ral an tuk cu. Biakam hlun cu ral nan tuk lai tiah Pathian bia pei a ra cu. Biakam hlun cu Joshua siseh, Moses siseh, Gideon siseh, Daniel te hna, a dangdang Pathian minung vialte hna, Joshua te hna kha ral nan tuk lai, Kanaan ram nan lak lai, Kanaan ram i ral vialte nan hrawh dih hna lai, a pawngkam i siangpahrang vialte nan doh dih hna lai tiah Biakam hlun cu nawl pek a si cu. Pathian bia a ra cu. Pathian nawl in an nung cu. Cucaah cun biakam hlun ah ral a tu lomi cu thah an si cu. Biakam hlun ah ralkap a si lomi cu Bawipa nih bia a ceih hna cu. Zeicah? Annih biakam hlun cu Pathian bia a si. Ral tuk chan a si i ral nan tuk lai tiah Bawipa nih a fial hna ruang an tuahmi cu si. Cucu Gideon hna nan lak hna i Joshua le David hna nan lak i nanmah Lai miphun raltuknak ah nan hmen cu. Cucu Bawipa nih an chimh hna. Bawipa aw nan theih. Gideon cu Bawipa nih a umpi cu. Nannih teh? Bawipa nih ral nan tu lai, kan umpi hna lai tiah an ti hna maw? Joshua cu Bawipa nih a umpi cu. Nannih teh Bawipa nih raltuk an fial hna an umpi hna maw? Bawipa duhnak a si tiah nan tuahmi a si maw? Gideon chan, Joshua chan, David chan le kan chan ai lo lo, ai khat lo ti hi philh hlah usih. Satan nih a hleng hna hlah seh. Pastor tampi zoh u, ral a tumi, thisen a chuahmi, a stop lomi, aa ngaichih lomi zoh u, nan hmuh cuahmah lai. Nan hmaika Pathian dantatnak biaceihnak nan hmuh cuahmah lai. Nanmah duhning in pei Cathiang kha nan hman cu. Cathiang kha Pathian mi Baibal kha nanmah duhnak tlinnak caah pei nan sermon cu. Nan duhnak tuah ding caah pei Baibal kha nan support cu. Hi kan tuahmi a hmaan ko tiah Baibal bia kha nan lak i pei nan support cu. Minung pei nan chimh hna cu, minung pei nan hlen hna cu. Baibal hi nangmah duhnak tuah dingah, Baibal hi nangmah duhnak tlinter dingah, nangmah hi Baibal hi nangmah sualnak dirkamh dingah hin hmanmi a si lo. Cucu Satan nih a hleng hna lo si. Pathian duhnak kan tuahnak ding caah Bible cu kanmah ta a si. Amen. Hallelujah. Pathian duhnak kan hngalh i Pathian duhning in kan nun khawh i Pathian duhning in kan kal khawh ding caah Bible hi kanmah nih kan zulh dingmi a si. Bible bia he ai kalhmi kha kanmah nih kan lak ding tu si. Bible nih an kan cawnpiakmi kanmah nih kan a phorh ding tu si. Cucu Pathian bia a kal ning mi cu a si. Zeicahdah hi tluk in Lai miphun nih kan tuar ti si ahcun kan chimh hna, Bawipa nan sinah um lo. Zeicah Bawipa fialmi a si lo. Bawipa duhmi a si lo. Bawipa nih Chin miphun nawl an kan pekmi a si lo. Bawipa nih Chin miphun ral tuk dingah an kan kawh i ramdang an kan phakter i thluachuah an kan pek i chawva an kan pek i fimnak degree thlarau lei thil an kan pekmi hi thisen chuah ding lainawn ding ram le miphun kha cozah doh dingah hriamnam tlaih dingah Pathian palen a si lo timi hi tuzan ah a thar in theihter kan duh hna. Cucaah cun Pathian duh lonak kan tuah caah kan ram kan miphun hi tluk in kan rawhnak cu si. Bawipa nih fian pe hna seh. Ahohmanh nih Pathian sual nan phaw kho lo kan chimh hna. Ahohmanh nih Pathian bia nan chat kho lo. Kan Lairam miphun a rawh i kan thih dihmi le harsatnak kan tonmi vialte hi Mi zeihmanh nih Pathian sinah bia nan cholh kho lo. Nanmah tuahmi a si. Nanmah duhthimnak a si. Nanmah kut nih a tuhmi thei nan zunmi a si. Tuah repent, repent. Na sualnak i ngaichih. Na kut i ṭawl. Na kut i thisen a thianh. Thisen a thianh. Na kut a ṭawl. Na kut a thianh. Na hriamnam chia. Naa tlaihmi hriamnam chia. Peter, na hriamnam chia ti kha Jesuh nih a ti bantukin hriamnam aa tlaihmi cu hriamnam in an thi lai. Meithal aa tlaihmi cu meithal in an thi lai. Cucu Pathian bia a si. Thisen a chuahmi cu thisen in a chuah ve lai. Bawipa nih fian an pe hna seh. Peter na nam chiah ti hi Chin miphun hna nan hriamnam chiah u ti kha tuzan ah ralrin pek kan duhmi hna cu si. Kan sawmmi hna cu si. Kan lungfim cang seh. Bawipa nih Chin miphun an kan fialmi a si lo. Bawipa nih an kan kawhhnawh chan a si lo. Kannih cu kannih cu Pathian nih Kawlram le Lairam thawngtha chim dingah sersiam dingah chunglei Thiang Thlarau ṭhawnnak in Jesuh Khrih pennak kauh ding hi kannih Chin miphun cu kawhmi kan calling cu ma cu si. Hallelujah. Israel mi hna an calling cu Pathian nawlbia kan a si. Israel mi hna Pathian a kawhhnawh chan cu Pathian nawlbia kan in vawlei pumpi ah Pathian nawlbia in an nun khawhnak ding caah Pathian nih a laifang ah a thimmi hna an si. Pathian nawlbia kengtu an si. Pathian bia kengtu an si nain an calling kha Pathian kawhhnawh chan kha an tuah lo caah Pathian dang hna an bia. Pathian duh lo ning in an nung. Pathian fial lo ning rian an ṭuan. Anmah ram lila tu nih ramdang kha zei si an huat hna. Anmah ram lila tu nih ramdang kha Pathian an theih khawhnak ding caah rian ṭuan dingmi a si nain anmah ram lila tu nih Pathian bia in rian ṭuan lo i anmah duhning in an ṭuan pinah Pathian dang an biak tikah Pathian nih bia a ceih zungzal hna nihin ni tiang. Jesuh Khrih a rak ra i Jesuh Khrih zong an cohlang lo i an thah i nihin ni tiang Israel mi Pathian biaceihnak chungah an um zungzal. Inn ṭham ahcun inn ṭham ahcun Pathian nih a thimmi hna Jesuh co dingah a vel a thlah ṭhan lai. Israel pumpi nih Jesuh an cohlang lai lo kan chimh hna. Israel rampi nih Jesuh an cohlang lai lo. Caan dongh tiang. Caah an calling kha an nganh cu. an rian kha an tlolh cu. Pathian bia kha a thianghlimmi kha anmah nih kan dingmi biaknak dang nih, phung dang nih, ram dang nih an nun an hrawh hna i biaknak dang an biak tikah Pathian nih dan a tat hna, bia a ceih hna, sal a tanter hna, a hrawh hna. Caan donghnak ah cun Israel miphun khi thimmi Bawipa nih a tlawmmi cu zet ti tiang lawng a khamh te hna lai. An zate in Thiang Thlarau a toih hna lai lo. Zeicah Pathian khualling an ngen. Cu bantukin Lai miphun Bawipa nih an kan kawhhnawh chan cu Carson le Laura nih an thisen an pek i an nunnak an pek i Lairam ah an i phumnak cu Lairam le Kawlram kha Pathian nih a pennak kauh dingin a thawngṭha phorh dingin an caah nunnak pek dingin an sin ah nun hrawmh dingin hi a nungmi Pathian nih anmah sinah introduce va tuah dingin thlarau ral va do ding kha Bawipa nih Chin miphun kawhmi kan si. Hallelujah. Asinain biaknak dang tu lila nih biaknak nunphung tu lila nih ramdang i an tuahmi nunzia nih kanmah kan a cawn i Kawlram kan lo hma tu si maw Bible a tlaih loin Jesuh min in hriamnam Bible a tlaih in hriamnam a tlaih in Jesuh min in doh dingmi Thiang Thlarau ṭhawnnak in Kawlram doh dingmi tu kha mithmuhmi hriamnam le dollar in minung in cozah kan doh tikah Bawipa kan cungah kan khualing an kan fialmi kan tuah lo tikah Pathian Lai miphun cungah ai lawm lo. Bawipa nih fian an pe hna seh. Lai miphun cungah Pathian ai lawm lo. Lairam, Lai miphun cungah Jesuh Khrih kan Bawipa ai lawm lo. A nawl nan ngai lo. An kan fialmi nan tuah lo. A ling talet in nan tuah. Thlarau khamh dingmi kha thlarau tu nan thah hna. Nunnak khamh dingmi kha nunnak tu nan thah hna. Chunglei in ram ser dingmi kha lenglei in ram nan ser. Chunglei in ṭhawnnak in rian ṭuan dingmi kha lenglei ṭhawnnak in rian nan ṭuan. Pathian bia hi ai ralchanh in Satan nih hmunhma a lak i Satan nih nan nun ram, nan sining ram hmunhma a lak i Pathian bia khualling ralchanh in rian nan ṭuan caah Chin miphun, Chinram cungah Pathian ai lawm lo. Cucaah cun kum nga chung kan tuahmi kip ah thisen a luang, rawhralnak a tam, harsatnak a tam, mangṭam a karh, thihlohnak a karh, chunglei i zawtnak, depression, lungretheihnak a karh, fimthiamnak tum cuahmah, daihnak rawh cuahmah, mang ralzaam tam cuahmah, thisen luan cuahmah. Zeicaah Bawipa khualling, Pathian rian, Pathian kawhmi nan tuah lo caah a si. Bawipa nih fian an pe hna seh. Cucaah cun kan ram kan miphun ah hi dirhmun kan phaknak a si ti hi thla na cam bal maw? Pathian minung ka si nai ti, Pathian fa ka si tiah nai ti. Pathian rianṭuantu ka si tiah nai ti. Pathian rianṭuanmi Khrihfabu chungah a ummi ka si nai ti. Thla a cammi, rawl a ulhmi ka si tiah nai ti. Pathian duhnak zeidah a si ti hi na kawl maw? Na tlai kho maw? Asilole kan teinak hnga, kan teinak kha Kawlram an ralkap an thihnak hnga, kan ralkap an himnak hnga, kan nan duhnak tlinnak ding caah Bawipa kan duhnak kan tuahpiak, Bawipa kan duhnak tlinter tiah thla man an cam zungzal. Bawipa duhnak kawl in, Bawipa duhnak hngalhnak in, Pathian hmai toidornak in na thinlung put ṭhum in thla na cam bal maw? Lai miphun cu Pathian cawisanmi kan si caah kan chimh hna. Lai miphun a rawh hlan lo cu Pathian bia in kan zaam kho lai lo. Lai miphun cu Pathian bia in kan zaam kho lai lo. Zeicah Pathian thimmi kan si. Pathian cawisanmi kan si. Pathian nih mupi bantukin a thla in ramdang kip ah an kan zuanpimi kan si. Bawipa cawisanmi kan si. Bawipa ṭhawnnak in, Bawipa fimnak in innka an kan onpiakmi a si. Thluachuah an kan toihtu Bawipa a si caah kan thluachuah vialte a latu zong Bawipa a si lai. Cung an kan cawisangtu Pathian si caah an kan ṭhumtu zong Pathian a si lai. Pathian nih an kan kawh bantukin Pathian kan philh ahcun Bawipa nih an kan tuk, an kan chimhhrintu ding hi amah Pathian ṭhiam a si lai. Cucaah Bawipa duh lomi thil tuah ti hna hlah usih. Daihnak ser hi kan damnak a si. Amen. Lai miphun hna, hriamnam chiah hi kan damnak a si. Kan himnak a si. Lai miphun na dawt ahcun kan chimh. Lai miphun na dawt tak ahcun Pathian na dawt i Pathian bia nai nunpi i na innpa na dawt ahcun Lai miphun hi ka dawt, Lairam hi ka dawt na ti ahcun na hriamnam chia hi si. Amen. Daihnak na ser hi si. Atu cu power nai cu i thudent nai cu i ramdang in phaisa ziknawh kha fawi tuk in phaisa a lutmi kha nukut cung a phanmi kha kha khan chuah na siang lo i minthan na duh i zalon na duh i kha na duhnak na taksa duhnak nih khin minung tampi nunnak a thah hna. Minung tampi harsatnak a pek hna. Minung tampi rawhralnak ṭumchuknak a pek hna. Minung tampi ralzam ah a chiah hna. Nangmah, keimah tinak Faro, Faro thinlung nih Chinram miphun muihnak a tlunter timi tu caan ah Bawipa nih a ka cawnpiakmi si. Ka dolh ṭhan lai. Faro thinhahnak nih Egypt rampi harsatnak a pek bantukin hruaitu hna, cawnpiaktu hna, nanmah thinhahnak, power thutdan duhnak, minthan duhnak nih, zalon duhnak nih hin kan Chinram miphun muihnak thisen a tlunter timi philh hlah usih. Zoh u. Faro ruangah Egypt ram harsatnak a tlun bantukin nanmah ruangah Chinram miphun harsatnak tampi a tlun caah Pathian nih a vui hranak a simi Faro innchungkhar a fapa cung i thisen a luat i dan a tat bantukin Faro nih a thinlung tane ah a chiahmi cu a fapa a si. A fapa upa bik a si. A dawt tukmi cu Faro nih a fapa a si. A thinlung kengtu cu a fapa a si. A thisa ngeitu cu a fapa a si. Bawipa nih pakhatnak, pahnihnak an a test, pathumnak a test, palinak, panga, pakua. Bawipa nih vui kua tiang a ram chungah ralrin a pek i a ram chungah vui kua tiang rian a ṭuan nain a lung a hak i a vui hra ahcun amah innchungkhar ah thisen a luang. Amah innchungkhar ah ngaihchiatnak a tlung. Amah innchungkhar ah puicimhnak a tlung. Amah innchungkhar a thisen bak in Pathian nih bia a ceih. Pathian nih a thinlung a kehkuai a manter. Bawipa nih fianam pe hna seh. Cucu Bawipa nih a ka cawnpiakmi si. Lai miphun hna zoh u. Hruaitu hna zoh u. Cawnpiaktu hna zoh u. Hi Chin miphun ral tuknak ah hin hruaitu biachettu nawlngeitu hna zoh u. Faro bantukin hi tluk tiang dirhmun harsatnak temhtuarnak chungah kan lut nain kum nga chung kan lut nain Bawipa nih an kan kawh, an kan auh, an kan cawnpiak nain kan duh lo ahcun zohhmanh nangmah na thisa, na innchungkhar, na nunnak, na taksa hin Faro Pathian nih bia a ceih bantukin nangmah zong Pathian biaceihnak Pathian thinhunnak nangmah le na chungkhar ah a ra lai kha. A rau lai lo. A rau lai lo. Cucaah cun 2026 hi hi tluk dirhmun kan phak kan lungfim cang hna sih. Pathian biaceihnak a rat hlan ah kan tuahmi hriamnam chia hna usih. Bawipa duhmi a si lo. Teinak nan hmu lai lo kan chimh hna. Kan ram ah hriam in teinak a um lai lo. Kan ram ah hriam in teinak a um lai lo. Bawipa, Bawipa nih teinak an pe hna lai lo. Bawipa duhmi a si lo. Pathian palen a si lo. Pathian tinhmi an kan fialmi rian a si lo. Pathian nawl kan ngeih lo ahcun thisen tampi a luang cuahmah ko lai. Pathian nawl amen, Pathian bia amen kan ti lo i Pathian bia kha ka ṭhoh khan kan ngeih lo ahcun rawhnak a fak cuahmah ko lai. Mangṭam a fak cuahmah ko lai. Muihnak a fak cuahmah ko lai. Kan mitthli a tam cuahmah ko lai. Zeicah Pathian ralchan cu, Pathian bia ralchan cu Pathian fale caah ṭih a nung tuk. Pathian ka bia kan ti, Pathian fa ka si kan ti. Pathian bia ralchanh in nun cu ṭih a nung tuk. Kanmah rawhnak a si, kanmah thihnak, kanmah zatlaknak a si. Cucaah cun Laimi phun na dawt taktak ahcun, Pathian na dawt taktak ahcun, Pathian a nawl hi ngai law na hriamnam hi chia. Thuden power a cuh nai cuhnak lam khan pial. Hmailei kal ti hlah. Nangmah ruangah Faro bantukin Chinram miphun thisen tampi na luanter lai. Rawhralnak, harsatnak tampi na tlunter lai. Pathian bia, nih bia an ceih tikah a fak tuk lai. Pathian bia cu kanmah Pathian fale nih pakhatnak priority kanmah duhnak nakin a duhnak kan chiah dingmi kha a si. Amen. Hallelujah Bawipa nih sunparnak co seh. Cucaah cun daihnak ser hi kanmah caah si kan chimh hna. A nautat hlah usih. A win khan hna usih. Ah, kum nga chung bak kan doh i kum nga chung bak chawva kan pek i kum nga chung bak Pathian chaw zong kan fir. Jesuh Khrihfabu zong kan hmen. Pastor vialte zong kan tei nain ah kan tei bak lo ti kha a vun khan caan a si. Ka palh ti kha Bawipa nih a duhmi si. Kan thazaang nih a phan lo. Kannih cu raltu thiammi kan si lo. Kannih cu ral tuk dingah Bawipa thimmi kan si lo. Ti kha a win khan caan a si. Ningzah ding zong a si lo. Minung minung nih kan tuahmi, kan tei lomi kha oh ka sining nih a phan lo. Kan dirhmun a phan lo. Kannih cu lung aa rualmi miphun kan si lo. Kannih cu hmunkhat ah a ṭangṭi khomi kan si lo. Kannih cu a pikpak tein hruaitu power a duhmi kan si. Kannih Lai miphun cu hmunkhat ah thazaang a chuah khomi kan si lo. Hi Kawlram raltuk dingah kannih nih kan nunning nih a phakmi a si lo ti kha a win khan ding a si. Ka palh, oh ka tuah sual, ka sa kho lo tiah a win khan hi kan damnak a si. Kan ram ṭhanchonak ding zong a si. Cu lungput cu 2026 ah hin ngei hna usih. Cucaah cun Pathian fale hna hruaitu ca thlacam a biapi tuk kan chimh hna. Atu lio ah a biapi taktakmi cu raltuknak kong he pehtlai in pastor khuakhangtu CBC USA khuakhangtu ram miphun hruaitu khuakhangtu CDF CD C, CNA CNF ti bantuk hruaitu vialte khuakhangtu supporting ramchung ramleng in biachettu vialte nawlngeitu vialte caah hin an caah thlacam piak a biapi tuk Bawipa an thinlung an ṭhumhnak ding caah hi rian hi nangmah duhmi rian a si lo ti an theih khawhnak ding caah anmah ca thlacam hi a biapi tuk Pathian fale hna atu lio a biapi tukmi cu hruaitu ca a si cawnpiaktu ca a si Zeicah Pathian duhnak in bia an chah lo ahcun mipi an rawk. Mi hruaitu nih Pathian dawh an ngeih lo ahcun harsatnak a tongmi hi mipi an si cu, ram a si cu, miphun a si cu. Cucaah cun a biapi tukmi cu atu 2026 ah hin kan hriamnam kan chiah i daihnak kan ser hi a biapi tuk. Daihnak nan ser lo ahcun zoh hmanh u. Hinak in hinak in kan Chinram muihnak ra cuahmah lai. Kan lungfim seh. Kan rian te ṭuan hna usih. Pathian nih an kan kawhnak lo hna kir hna usih. Pathian nih an kan fialmi lohma thawng tachim a rian ṭuan thianghlim tein dingfal tein Kawlram Lairam ah a pennak hi ko hna usih. Kan a lomi hriamnam thisen chuah hi kehlei ah Bible kehlei ah hriamnam a tlaih pah in kap hnih in kal hi Pathian duhmi a si lo. Pathian cu hnahchuah a hmangmi a si. Amen. Pathian cu a fale cungah a dawtmi hna cungah hnahchuah a ngeimi Pathian a si. Hnahchuah a hmangmi Pathian a si. A mei thinhunnak mei alhmi Pathian a si. Nangmah hmanh pei pasal na ngei i nupi na ngei i na nupi pasal nih padang maw nungak dang maw tlangval dang maw an duh ta selaw an tuai hna sehlaw na duh lai maw? Cu na na duhdawtnak nih hnahchuahnak, thinhunnak a ra ko lai lo maw? Cu bantuk Pathian hnahchuahnak nih mei alhnak a chuahpi cu. Pathian kan pa kan ti, ka khamhtu kan ti, ka bawipa kan ti, a bia an kan pek. A duhnak nun an kan pek. Rian an kan fial nain Bawipa biakinn chungah Bawipa kan ti pah, dawtnak kan chim pah, ngaihthiamnak kan chim pah. Pulpit cungah mi ngaihthiamnak kan chim, Pathian dawtnak kan chim, thianhlimnak kan chim, zumh awk tlak sinak kan chim. A leng ah thisen kan chuah, kan kut a hnawm, kan hmurka a hnawm, kan thinlung huatnak, ngaihthiamnak kan cawnpiak hna hna in kanmah tu nih kan ral kan ngaithiam hna lo. Dawtnak kan chim hna nain kanmah ti tu nih dawtnak kan tuah kho lo. Khakha Bawipa duhmi a si lo. Thianhlimnak kan chim kanmah tu kan thurhnawm. Bawipa duhmi a si lo. Pathian cu compromise a duhmi a si lo. Cawhthup in a duhmi Pathian a si lo. Zumh awk tlak timi cu Pathian nai thim ahcun, Pathian rian na ṭuan ahcun, Pathian fa na si ahcun Pathian caah nun bak a si. Pathian nak in thil dang cawh loin kal hi a si. Zeicahdah Lai miphun hi tu kan tuar? Cawnpiaktu nih pei, hruaitu nih pei. Vawlei thil kan tuah pah, vawlei power thutdan kan i cuh pah, thisen kan chuah pah, ral kan tuk pah, ral tuknak ah rian kan ṭuan pah, hriamnam kan cawk pah. Zeitindah kan Bawipa Jesuh Khrih cu ai lawm khawh lai? A Khrihfabu biaceihnak a ra cuahmah le kan chimh hna. A Khrihfabu a thenh cuahmah cang lai. Zoh, nan Khrihfabu cio kha Pathian Thiang Thlarau mei alh nih a thenh cuahmah cang lai kha. Amen. Pathian min a kan Pathian min putmi vialte hmunhma, Pathian min i tuahmi vialte hmunhma, Jesuh Khrih nih fung hri ai lak i biakinn chung mifir kua ziknawknak hmun ah nan hmen cu maw? Mifir kua khuachia umnak hmun ah nan hmen. Jesuh nih biakinn fung a la a chit bantukin Thiang Thlarau cang lai. Hallelujah. Thiang Thlarau mei alh nih biakinn chung Jesuh Khrih min putnak hmun, Jesuh Khrih rianṭuannak hmun a thianh cuahmah cang lai kha. Hallelujah. Thiang Thlarau mei alh a thianh cuahmah cang lai kha. Cucaah Pathian hnahchuahnak, Pathian fale cungah hnahchuahnak mei alh, a hnahchuahnak mei alh nih an kan ṭawl cuahmah cang lai. Bawipa nih sunparnak co seh. Cucaah cun atu te hi i ngaihchih caan, i thianh caan, kut a ṭawl caan, kan tuahmi a ṭha lomi stop caan, Pathian duhnak in nun caan, zumh awk tlak tein nun caan a si. Kan cungah Pathian rih a thinhunnak rian a ṭuan hlan ah hin i thianh caan a si. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah cun Lai miphun hna, nihin ni tiang 2022 in sama 21 in caan ka ṭial i 22 in live ka thlah i nihin ni tiang kum nga chung ka au cang. Hi kong hi kum nga chung ka au cang. Hi yan kum nga chung ka au. Bawipa hau le da ṭang. Pathian cu voh in a kal lo cu. Amen. Pathian cu voh in a kal lo cu. Pathian cu Pathian bia kha Satan nih voh 90 le voh kua in tei hmanh sehlaw voh khat te hi Pathian bia si hmanh sehlaw Pathian bia nih a tei zungzal. A hmasa ahcun Satan nih a teimi a lo nain Satan nih rian a ṭuan khawh tuk nain a donghnak i bia a chettu, a donghnak i nawl a ngeitu, a donghnak i decision a chiatu, a donghnak i a tlintertu cu Pathian vote pakhat te dawh a si cu. Cucu cu minung nih an tuah in paoh tuah hlah. Mibu nih an duai paoh duai hlah. Lam a kaumi zul ti hlah. Pathian lambi te, Pathian bia te hi mi tampi nih an tuah lo zong nang cu tuah zuam. Amen. Mi tampi nih an duh lo zong nangmah nih cun char. Mi tampi nih an hlawt zongah nangmah nih cun a lak. Mi tampi nih zei an rel lo zongah biapi tuk ah chia. Pathian bia cu a donghnak ah teitu thluachuah nawl a ngeitu himnak luatnak nunnak a si. Hallelujah. Cucu tuzaan ah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Cucaah cun daihnak remnak ser hi kah daihnak ser hi Chin miphun hna hruaitu hna a tim hna usih. Jesuh Khrih a ra deng cang. Lai miphun hna Jesuh Khrih a ra deng cang. Atu sik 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 a rak ra lai. Antichrist uknak a rak ra lai. Rian sau na ṭuan kho ti lai lo. Rian na ṭuan khawh bik hi kum thum kum li, kum thum kum li ti hi biatak te rian na ṭuan kho lai. Hi pinah rian zong na ṭuan kho ti lai lo. 2030 hrawng cun rian zong na ṭuan kho ti lai lo. Kum thum kum li hrawng te hi biatak tein vawlei ah rian na ṭuan khawh, Pathian na biak khawh a si te lai. Jesuh Khrih ra deng cang. Vawlei pennak a cuh caan a si lo. Amen. Vawlei pennak nai cuhmi vialte hi an lo dih la. Vawlei degree vialte hi an lo dih lai. Na hmang met lai lo. Zoh u. Atu PhD nan si zongah, doctorate nan kai zongah, vawlei fimnak nan rumnak vialte hi na hmang met la lo. Sik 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 a ra lai. Hman na duh ahcun sik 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 a ra lai. Na hmang met lai lo. Na fimthiamnak, na minthannak hi sik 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 na lak lo ahcun na hmang met ti lai lo. Atu zongah tei tei hmanh u law kan chimh hna. Kawl ralkap hi hei tei sual hmanh u law ruah lo piin va tei sual u law ram na duk manh lai lo. Ram zong nan sersiam manh lai lo. Cucu si. Sahrang number tlawmpal ah a ra lai i zeiti hmanh in hruai nan duh ahcun ram uk nan duh ahcun sahrang number nan ngeih a hau cang. Nanmah tein rian nan ṭuan kho ti lai lo. Cucaah cun ral nan tukmi santlai lo si cu pakpal lawng a si cu. Nan chawva million million nan thawhmi hi pakpalawng a si cu. Hmailei kong nan theih lo caah dawkaw si cu. Hmailei a ra dingmi kong nan nan hngalh khawh lo caah dawkaw si cu. Hngerhte cu ṭhal ah rawl a khuan i zeicahdah ṭhal ah cun rawl a khawn? A hmailei ah fur ruah a sur lai i rawl ka kawl kho ti lai lo tiah theih cu. Hmailei a ra dingmi nun in nihin ah rian a ṭuan. Pathian fale cu a fimmi kan si. Amen. Thiang Thlarau cu a fimmi si. Vawlei kalning a kalmi a si lo, vawlei buainak a buaimi a si lo, a fim. Fim timi cu hmailei kong zoh in a nungmi kha fim an si. Hmailei kong zoh in ai timtuahmi kha mifim an si. Hmailei kong zoh in tu tuni ah a kalmi kha inn inn a sa a nun a sami kha a fimmi cu an si. Cu Bible nih hngalhte sinah nun va cawng an kan ti cu. Hngalhte sinah nun va cawng kan ti cu. Zoh u. Pakpalawng lawng te a si lai. Pakpalawng lawng te. Pakpalawng lawng te. Zoh hmanh u. Solomon nih Solomon nih a chimmi cu anih cu Solomon cu zoh hmanh u kan chim la. Solomon cu nu zong ah hin a thongthong a ngeimi si cu. Nu taksa duhnak zong ah a tlinhmi pa dawh si cu. Nu vawlei cungah nu dawh bikbik hna, nu a min thang bikbik hna, nu ai dawhmi vialte cu Solomon kut ah a um dih. A duhmi paoh a co khawh hna, a ṭhit khawh hna. Cu bantuk pahnihnak Solomon cu a rum tukmi si. A rum bikmi bak si. A rumnak hi chim awk ṭha lo. Vawlei rumnak vialte Solomon nih a ngeih dih. Vawlei rumnak, vawlei nuamhnak a kut cungah um. Power. Power, uktu, hruaitu, nawlngeitu sinah a kut cungah um. Fimnak. Vawlei zong fimnak vialte kha Solomon kut cungah a um. Solomon nih a timi cu ka nun chungah hin rumnak zong, fimnak zong, nuamhnak zong vawlei nih a chuahpimi vialte ka tuah lomi um lo ee. Ka tongh lomi um lo ee. Vawlei sunparnak, vawlei nih a chuahmi vialte khi ka neih dih ko ee. Nain a donghnak ahcun thlitu chuih men a si ko. Pakpalawng lawngte, pakpalawng lawngte. Amen. Nangmah le keimah kan degree hna cu chim awk tlak maw? Nangmah le keimah kan business cu chim awk a tlak maw? Solomon lakah khin nangmah le keimah kan fimnak hi Solomon fimnak ah tahchunh awk tlak maw? Nangmah le keimah kan thiamnak hi, kan rumnak hi, bawi kan sinak, nawl ngeitu, uktu kan sinak hi Solomon he khin tahchunh awk a tlak maw? Nangmah le keimah i taksa nuamhnak kan ngei, a tling kan timi hi, vawlei ah thil kan tuah khawh kan timi hi, sunparnak kan hmu, minṭhatnak kan hmu, mi sin i conglawmhnak kan hmu kan ti lenmi hi Solomon he khin tahchunh awk a tlak maw? No. Solomon nih dawkaw an kan cawnpiak cu. Hi vialte vawlei nih a chuahpimi phunkip hi ka kut cungah ka nunnak a um nain a donghnak ahcun pakpalawng lawngte, santlai lo lawngte. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Atu Laimi phun i nan tuah cuahmahmi, thisen nan chuah cuahmahmi, hriam nan nan tlaih cuahmahmi, ral nan tuk cuahmahmi hi pakpalawng lawngte si cu. Pakpalawng lawngte. Ram zong nan uk manh lai lo. Ram zong nan ṭuan manh lai lo. Rian zong nan ṭuan manh lai lo. Caan nan ngei ti lo. Ral tuk caan a si ti lo. Kan chungkhar tein Pathian kawl caan si. Kan chungkhar tein a thianh caan. Kan chungkhar te kan puan suk caan a si. Kan chungkhar te Pathian duhnak tuah caan a si. Pathian minung hna kan lungfim seh. Atu hi na chawva hi raltuknak ah hman caan a si ti lo. Vawlei thilri ah cawk caan a si ti lo. Nai khon i Joseph bantukin mangṭam a ra lai dingmi harsatnak chungah nangmah le na chungkhar nih nan ei khawhnak ding caah Pathian sinah na chawva khon caan le nangmah nih na chawva na khon caan a si. Pathian sin le nangmah sin lawngah chawva khon caan a si cang. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A herh lomi thilri cawk caan a si ti lo. A herh lomi vawlei minthannak kawl caan a si ti lo. Power to the cuhnak ah vawlei thil kawlnak ah chawva tangka hman caan a si ti lo. Hmailei ah naa ngaichih tuk te lai. Hngalh te bantuk in khong. Na thluachuah khong. Pathian sin le nangmah na nunnak ding caah khong. Bawipa nih an kilven lai. Bawipa nih an zohkhenh lai. Cucu Lai miphun nih timhtuahnak kan ngeih ding cu si. Atu ah hin kum thum kum li te lawng hi thlarau lei in Lai miphun hna kan khah caan a si. Taksa lei in rawl khuan dingah chawva kan kawl caan a si. Thilri ṭha ngeih dingah a si lo. Thilri ṭha a cawk dingah a si lo. Thilpuan tampi ngeih dingah a si lo. Na rawl na khon khawhnak na ei khawhnak ding caah chawva khon caan a si. Joseph fimnak kha na hman caan a si. Amen. Joshua bantukin Thiang Thlarau ral doh dingah na chungkhar na fale chin a ummi Jesuh min in Thiang Thlarau ṭhawnnak in ral na tuk i nan chung i a ummi thlarau chia nan chungkhar i a ṭuanmi thlarau chia doh caan hlawh caan tei caan a si. Caan tampi pi kan ngei ti lo. Cucu Lai miphun nih kan i timhtuah dingmi a si. Puai kan kal caan a si ti lo. Din einak hmun ah kan kal caan a si ti lo. Vawlei lei nuamhnak ah kan i tel caan a si ti lo. Vawlei lei nih an tuahmi thil kip ah kan um caan a si ti lo. Thianghlim tein ngaknu fim panga bantukin mei inn zinan kan chung ummi Pathian Thiang Thlarau rianṭuannak, theipar tlainak zumh awk tlak sinak in dinnak biatak in Jesuh Khrih hngah ding in kan kal ding a si cang. Bawipa nih fiannak an pe ko hna seh. Zeicahdah Bawipa nih a kau tan lengmang? Bawipa nih a tuah lai. Bawipa nih a tuah lai caah a si. Kan Lai miphun cungah Bawipa nih rian ṭuan a duh caah that is Bawipa nih an kan auternak a si. Nan family tein Pathian thangṭhat caan a si. Nan family tein Pathian goal caan a si. Nan family te nan din caan, nan thian caan, biatak in nan nun caan, zumh awk tlak tein Pathian rian nan ṭuan caan a si. Nan family kha nan luat dih caan a si. Noah khi caan donghnak ah kan hmanthlak a si. Amen. Noah khi caan donghnak ah an kan cawnpiaktu a si. Joseph fimnak hi caan donghnak ah kan hman dingmi a si. Joshua raltuknak hi caan donghnak ah thlarau raltuknak ah kan hman dingmi a si. Amen. Cucu Pathian fale hna kan i timhtuah caan a si. Biaknak chungah kan um caan a si ti lo. Activity kan tuah caan a si ti lo. A phung men in Pathian kan thangthat i biakinn kan phak men caan a si ti lo. Pathian duh lomi hmunhma an chuah caan Lot bantuk in a thurhnawmmi hmunhma an chuah caan, a thurhnawmmi khua in chuah caan. Pathian biaceihnak Lot le a chungkhar bantukin Sodom le Gomorrah biaceihnak kan hmaika a um. Kan chuah caan a si. Na Khrihfabu a thian lo ahcun chuak cang. Na umnak khua a thian lo ahcun chuak cang. Sualnak in a khah ahcun Muslim an tam, LGBTQ an tam, sualnak a tam, Democratic Party an tam, nan biakinn ah thisen a tluak, Satan rianṭuannak, huatnak, dohnak ti bantuk Pathian duh lo ning in rian ai ṭuan ahcun kha bantuk ah um caan a si ti lo. Thla nan cam lo i vawlei puai lawngte, support day, vawlei nuamhnak, party lawngte, a fellowship lawngte a umnak hmun a tal caan a si ti lo. Na himnak ding caah caan donghnak ah cu cucu na hman caan a si cang. Hallelujah! Pathian biaceihnak a ra lai. Pathian thianhnak a ra lai. Atu ah kan hmaika ah hin nukum ah 2025 September thla Bawipa nih a ka cawnpiak mi cu nizan ka chim bantukin vawlei hi nau ngan fahnak in a fak cuahmah lai ti. Amen. Rom dal riat a hme hlei kua 23 vawlei hi nau ngan fah bantukin an hrum an ai. Linhinhnak a tam cuahmah lai. Tilian, earthquake, tornado, storm, thlichia, van in siseh, vawlei in siseh, khuaruahharnak tampi, minung in siseh, thlarau chinak, rianṭuannak tampi a karh a fak cuahmah lai. Nau ngan fah bantuk nikhat hnu nikhat in, thlakhat hnu thlakhat in, kum khat hnu kum khat in a fak a pin chinchin lai. Mangṭam siseh, zawtfahnak siseh. Cucaah cun event tuahmi vialte, puai vialte tampi hna hnawh lai. Cucu nukum ah Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu a si. Cucaah cun World Cup zong hi puai an tuahmi hna a hnawh men lai. Hna a hnawh khawh men. Zeicah? Pathian biaceihnak chungah kan um cang. Puai kip ah chuah ngam caan zong a si ti lo. Puai kip ah mi, mipi an tamnak kip ah zei si a tal caan zong a si ti lo. Vawlei mi hi a ṭhen caan in vawlei puai zoh ti loin vawlei puai ah a tel ti loin zei si kanmah le chungkhar a thianhhlimh caan. Kanmah chungkhar tein Pathian bia kan caan. Jo, Joshua a ngen 24 a hme 15 cu zei si keimah le ka chungkhar nih cun Pathian rian kan ṭuan lai. Amen. Keimah le ka chungkhar nih Pathian rian kan ṭuan lai timi a tlaih caan si. Joshua nih kha Israel mi hna, ka miphun hna, hika i nan umnak ram ah hin nan duhmi Pathian paoh bia ko u. Nan duhmi paoh a thim ko u. Hika ram ah Kanaan ram ah nan phan cang. Bawipa nih an kan kamhmi ram an kan coter cang. Hika a ummi Pathian vialte nan duh ahcun bia ko hna u. Nan duhmi paoh a thim ko. Asinain kei le ka innchungkhar tu nih cun Pathian kan i thim lai, Pathian rian lawnglawng kan ṭuan lai ti kha atu end time ahcun nangmah le na chungkhar nih hin Pathian lawnglawng kan i thim lai, Pathian rian lawnglawng hi kan ṭuan lai, amah bia lawnglawng hi kan tlaih lai i kan nung lai i amah duhnak hi kan tuah lai. An mi zeipaoh nih pastor zong nih evangelist zong nih hruaitu zong nih Khrihfabu dang zong nih hika i a ummi US ram ah ram ṭha a ummi Pathian dang hna siseh, nuamhnak phunkip siseh, puai phunkip, din einak phunkip siseh, tuah ko hna seh, kal ko hna seh law kei le ka innchungkhar le ka fale nih cun Pathian lawnglawng hi kan i thim lai. Pathian lawnglawng hi kan rianh lai ti caan a si. Amen. Thlacam caan, chungkhar tein thlacam caan, chungkhar tein rawl ulh caan, chungkhar tein Pathian rian ṭuan caan, thlarau in khah caan, biatak in khah caan, Pathian Jesuh Khrih a ratnak dingah timhtuah caan a si. Hallelujah. Cucu tuzaan ah Lai miphun hna thazaang pek kan duhmi hna cu si. Raltuknak hi pakpalawng a si. Thuden power a cuhnak hi ṭhatnak a chuahpimi a si lo. Nan tei lai lo. Bawipa raltuknak ah a um lo. Pathian cu a nawl a ngaimi hna sinah a um. Amen. Pathian cu a bia aa tlaihmi hna sinah a um. Hriamnam aa tlaihmi sinah a um ti lo. Pathian cu a duhnak a tuahmi hna sinah a um. Pathian cu a chungkhar thlacam i a sawmmi hna sinah a um. Na chungkhar ah Pathian um na duh maw? Na chungkhar ah Pathian um seh ti na duh maw? Nangmah le na chungkhar Pathian ṭang seh ti na duh maw? Pathian bia tlaih. Hriamnam a tlaih hlah. Amen. Pathian bia tlaih. Nan him lai. Nan luat lai. Pathian kilvennak nan cungah um lai. Pathian huhphenhnak, thluachuahnak nan chungkhar um lai. Cucu en ṭham ah Bawipa nih Lai miphun ah an kan duhpiakmi rian keimah zong a ka fialmi si. Nikhat zan le nihnih zan cu Noah bantukin lawng ser u law, a timtuah u law tiah Bawipa nih caan a ka zaangfah i damnak a ka pek ahcun tlang ka au zungzal lai. Rimai kan tuah zungzal hna lai. Hallelujah. Nan sualnak nan palhnak chia in stop in sual ngaihchih in Pathian lei ah kir ding a si. Vok rual kuang i a ummi fapa tlau pa hmanh pei a lungfim cang cu. Hallelujah. Vok rual kuang i a ummi fapa tlau pa hmanh pei a pa sin kha a mitthlam a pa inn um lio i a pa sin um lio kha a mitthlam a cuang kha. Atu kan ram kan miphun a rawh dihmi vialte kan chungkhar a rawh dihmi vialte hi chawva kan kawl tuknak vawlei taksa nuamhnak kan tuah tuknak hi vialte vawlei ah caan kan hmanmi vialte in ṭhatnak a kan pemi a si lo. Harsatnak, mitthli tlaknak, rawhnak lawngte, zawtfahnak lawngte in kan petu a si. Bawipa lei ah kir hna usih. Amen. Chin miphun hna, Bawipa lei ah kir hna usih. Bawipa sinah kir hna usih. Vok rual kuang i ah ṭhu ti hna hlah usih. Tap ti hna hlah usih. Vok rual kuang ah khuaruat in agenda palen suai ti hna hlah usih. Bawipa sinah kir hna usih. Vok rual kuang ah zeitluk in agenda ṭha na chuah hmanh ah, palen na suai hmanh ah, thil na tuah hmanh ah, Pathian sin kir lo ahcun na caah lam um lo thihnak lawng te a si. Rawhnak lawng te a si. Kum thum kum li te lawng hi biatak tein timhtuahnak caan kan nei a si. Sik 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 a ra cang lai. Vawlei AI AI humanoid robot a ra cang lai. Seh lawng tein rian tuan cang lai. AI nih vawlei hmunhma a lak dih cang lai. Rian ngei lomi, harsami, rianṭuan kho lomi karh cuahmah cang lai. Sik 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 loin vawlei ah zeihmanh tuah khawh lo caan kan hmai ah um cang lai. Bawipa nih fiannak pe hna seh. Cucaah cun thla cam u. Atu keimah ka chimmi lawng ka chim lengmang. Keimah ka chimmi paoh hi na ngeih dih hin a rinh hlah. Thla cam ve. Bawipa aw theih a zuam ve. Thiang Thlarau nih an cawnpiak ve seh. Bible rel ve. Lai miphun cu Bible rel kan tha tuk cu. Mi rel ciami lawng kan duh cu. Mi mi thonghra chimmi rel piak lawng kan duh cu. Bible ah Bible ah rel ding kan nei cio si maw? Bible zoh ding kan ngei cio a si maw? Kanmah tein Bible rel caan a si. Mi nih cawnpiak i Bible a caang te pekmi, cuka cuka cun pekmi ti kha caan a si lo, thathut caan a si lo. Pathian bia kha nangmah tein rel caan, nangmah tein meditate tuah caan, nangmah tein kawl caan, nangmah tein thlacam caan, Pathian he hawikomh caan a si. Na chungkhar tuni ah kan chimh hna, tuzaan ah ralrinnak kan pek. Atu atu na chungkhar hi na fale vialte hi Noah le a chungkhar bantukin Khrih chungah nan him lo i Pathian nawl ngaimi nan si lo ahcun Atu ni bak in Pathian hmai ah kehkuai nan tah hau cang. Atu ni bak in tu thla chungah hin biatak tein nan i timhtuah hau cang. Kehkuai in mithi tlak in Pathian bia chungah nan nun i Thiang Thlarau nan khahnak ding caah rian ṭuan awk tampi na ngei. OT na ṭuan caan phan cang. Zan ah mitku thaw te na ih lo caan a phan cang. Nangmah le na innchungkhar Noah le chungkhar bantukin nan him lo ahcun Khrih chungah nan luh dih lo i Khrih bia Khrih bia nan duh lo ahcun atu bak in na kihkuai caan a si. Na ṭah caan a si. Bawipa sinah zaangfah na hal caan a si. Thiang Thlarau bawmh na hal caan a si. Tu te na tuah lo ahcun caan na ngei ti lai lo. Timhtuah caan kan ngei. Amen. I thiat caan kan ngei. Amen. Jesuh ra lio. Hallelujah. Jesuh ra lio. Jesuh ra, ra lio. Kanmah nih kan ton lai. Nangmah le keimah nih Jesuh kan ton lai. Hallelujah. Cucaah cun a timhtuah hna usih. Raltuknak hi pakpalawng a si. Kan thiamnam chia hna usih. Daihnak ser hna usih. Pathian kawl hna usih. Pathian duhnak tuah hna usih. Kan chawva raltuknak ah vawlei thil ah hmang ti hlah usih. Pathian rian caah siseh, kanmah Joseph bantukin hmailei rawl kan i khonnak ding caah hmang hna usih. Bawipa nih thluachuah an pek lio te ah hin hman thiam zuam. Na hmuh lio te ah hin, a luh lio te ah hin khon khawh zuam. Chawva na hmuh lo caan a phan lai. Na kut cungah a luh khawh lo caan a phan lai. Caan nih an pek lo caan a phan lai. Thlarau in fim usih. Amen. Bawipa nih sunparnak co ko seh tuzaan. A zohmi Pathian nih thluachuahnak an pe hna seh. Tuzaan a rak kaimi vialte nan chungkhar ah Pathian daihnak um ko seh. Pathian vel nan cungah um ko seh. Tukum chungin nan zatein Khrih chungah nan luh khawhnak le Thiang Thlarau nih lam hruai ko hna seh. Pathian duhnak tuah khomi chungkhar si ko u. Pathian bia aa tlaihmi chungkhar si ko u. Amen. Pathian bia cu kan himnak a si. Pathian bia cu kan domnak, kan ṭhawnnak a si. Amen. Pathian bia cu kan nunnak a si. Vawlei thil cu kan nunnak an si lo. Amen. Tuzaan a zohmi kan lungfim usih. Kan ruahnak kan lungput thleng usih. Amen. Pathian caah nungmi, Pathian caah a dirmi, Pathian caah Jesuh Khrih ton ai timmi chungkhar si usih. Hallelujah. Jesuh Khrih ton ding ah timhtuah hna usih. Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Bawipa vel nan cungah um ko seh. Nan chungkhar tein Jesuh ton ai timmi si ko. 666 sahrang number le antichrist uknak ah Bawipa nih a himtermi, a luattermi, a venmi chungkhar si ko. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co seh. Pathian nih caan kan zaangfah ahcun hmaizarh lei ah thlah khawh ṭhan kai zuam te lai. A ka zohmi nan cungah, a ngaimi nan cungah, a rak ngai lai dingmi nan cung zongah kai lawm. Bawipa nih sunparnak co dih ko seh.